Ni golit kolierero abagakora umurubiri bw'okubwatuka Neti gocha chinsemo Nyamaiya County yo unenchereyemo yo gutanga kwambukira kuburire bwa malaria okwana ime Wodi ya Nyamaiya ni gabule bamenyi be Kaunti ya Nyamira kwaine kebinango tumika bale Neti ekyo oburunge naboigo kubwatia amachiko chinga kechyo boigo ni gaine kebina serikali ya Kaunti ya Nyamira nigegendete kweroberia bwikiranu asogo chikobwatoka amaliogo gocha ase chinyagitari che serikali ime Kaunti yo Morikito Okara Polikap Norobotioro Nime ya Wodi ya Igaya Nyamaiya iyo gotoke me ya West Mogrange County ya Igaya Nyamira asumugando munene unyara ko bagogwikirana hari tukeriga rya rero elyo ko bakiro lyo gochakirwa bene gwo kubwatokwa na boigo kwene no gwe Neti gochaza chinyumba ejo chetane tichiribu emye ya mona 52 unenchira ya mojo gokora omuchando buburire bwa malaria Moyego yunyara ko bagokora wa muno mokonyi bo mugavana we Kaunti ya Igaya Nyamira Moske Jameson ndicho Gesami niko boigo abarayibande kurwase serikali nene babwatani bobo chenu na boigo nabarayibande kurwase county baikirana abwa sobomo bagendera ko bagosege tabana inchi kuchinyara ko bagutumeka Neti echibuya bunenchire yamo yo gotanga chinkurumba eloko kyani borire bweso seremeye Kaunti ya Igaya Nyamira. So we have registered quite a number of households, about 170,000. We shall provide nets from today for the next 5 days. We hope that in fact you will go to where you are going to collect your net, upate your net. Na iko watu wengi wamesema these nets are not for chicken as chicken mess. These nets are there to be used. You sleep under the mosquito net, particularly children and pregnant mothers, so that we reduce this menace of malaria. Urire obwo nene mono bwagendera ko babogwaka imeye chinsamo chiria cha Nyamira South, Nyamira North amone chinsamo chiri cha Manga nigo abo bisaba bochinu babulira abananchi kunyara ko babakwene kibinango bwate baramachiko nabo igo gutumeka Neti echo bwekiranu. Na hata mimi kama Deputy County Commissioner niliregister, nimepata ujumbe na tayari nimechukua nets zangu. So tunawasihi mkipata neti tafadhali utumie vizuri ili watu wetu wote tuangamize malaria kati yetu. Abagambi boigo baikirana sayo niko bagendera ko bagosege tabana inchi gutumeka Neti echo bunachiboneta gutumekwa ili gutanga imibaso kanende koleto kubwatekana mo no butumekyo bobe we Neti echo. Oyo yesungete ayesunge biya takobeka ichitaye chieto togotumeka chintambang ekaruchi abwatiro modro mono chikogera chinyumba chiaya gusabana bagera nyumba gona botugwanete kolenda sokobeka etaya yaberare Neti erie karne nairo ne kobwato modro basi abande bali bakoira chikero kende cyaba chinyingake mbasa guchwali babekere chingoko na chibakolenda njibasokoli chige kabichi bagacha nande gutumeke ngakiende gose bakonye oli batanyora linde malaria kyane. Mokonyi bo mugavana kurase Kaunti ya Igabo igoni gagendera ko bagakurira abananchi eiranga mbachikonyara ko babagoikiranigwa amagendero egati yabo kubwatuko kwa mulyogo chasinyagitari abunenchire ya moyogo kine birengo byabachenu imeye county. We are determined as a government to make sure that we approach health services kwa njia ya treatment na tutaangalia kabisa tuone kwamba madawa yanapatikana kwa our health facilities. We are also making sure that the health promoters, we encourage them wafanye maneno ya health education, waambie nyinyi vile ya kukaa na kutibu magonjwa kidogo kidogo, so that we are healthy enough to do our work. Vigingo ripoti ligetasine kikabwanchete kya Ndizi TV kurwase Kaunti ya Igaya Nyamira enche kongoruko Polikap Okara.